Bienvenue au coin du feu pour une autre légende autochtone, celle de Wissaquet-Jack et la création du monde selon les cris. Avant que le monde ait un nom, avant que le vent ne sache souffler, avant même que la lumière ne comprenne qu'elle pouvait briller, il n'y avait que de l'eau. Une eau sans rivage, une eau sans fond, une eau si vaste qu'elle semblait avaler le ciel lui-même. Wissaquet-Jack marchait sur cette immensité liquide, comme porté par un rêve. Autour de lui, rien ne chantait, rien ne rampait, rien ne battait des ailes. Le silence était si profond qu'il pesait sur le cœur. Wissaquet-Jack regardait l'horizon, et dans sa poitrine grandissait une tristesse douce, mais lourde. Un monde sans vie n'est pas un monde, murmura-t-il. Il ferma les yeux et imagina. Il imagina des rires, il imagina des pas dans la neige, il imagina des enfants courant dans l'herbe, il imagina des arbres assez grands pour toucher des nuages. Et plus il imaginait, plus son désir devenait fort. Alors, dans ce vide immense, il prit une décision. Le monde allait naître, même s'il devait commencer par un grain de poussière. Wissaquet-Jack appelait les êtres de l'eau. Sa voix voyagea dans les profondeurs comme un battement de tambour. La loutre apparut, ses yeux brillants de curiosité. Le castor arriva, solide et patient. Le canard glissa sur la surface. Puis vint la tortue, lente, ancienne, silencieuse. Wissaquet-Jack leur parla avec respect. Sous ces eaux dort peut-être un peu de terre. J'ai besoin de votre aide, pas pour moi, mais pour tous ceux qui naîtront après nous. Ils avaient peur, car plonger dans ces profondeurs, c'était risquer de ne jamais remonter. Mais la loutre fut la première à hocher la tête. J'essaierai. Elle plongea, longtemps, trop longtemps. Elle revint à bout de souffle, les pattes le vide. Le castor plongea ensuite, puis le canard. Tous revinrent épuisés, les yeux lourds de déception. Alors la tortue s'avança. Elle ne parla pas, ne se vanta pas. Elle regardait simplement Wissaquet-Jack, puis l'océan, et elle plongea. Le monde retint son souffle. Le temps semblait s'arrêter. Quand la tortue fit surface, son corps tremblait. Sur sa carapace reposait un minuscule morceau de boue. Petit comme un battement de cœur, mais vivant. Wissaquet-Jack tomba à genoux. Des larmes coulèrent sur ses joues. Le monde venait de recevoir son premier cadeau. Wissaquet-Jack prit la boue avec une infinie délicatesse. Il la déposa sur le dos de la tortue. Puis il souffla dessus. Un souffle chaud, un souffle rempli d'intention, un souffle rempli d'amour. La boue s'étira, elle grandit, elle respira. Sous leurs yeux émerveillés, une petite île naquit. Wissaquet-Jack marcha dessus. À chacun de ses pas, la terre s'étendait. Il traça les sillons avec ses doigts, et les rivières se mirent à couler. Il posa sa main sur le sol, et les montagnes se soulevèrent lentement. Il sema des graines invisibles, et les forêts jaillirent. Puis il s'agenouilla, il façonna les animaux. Il donna aux poissons le don de nager, aux oiseaux le don de voler, aux loups la force de la meute, aux cerfs la douceur. À chaque créature il offrit un rôle. Aucun de vous n'est inutile, aucun de vous n'est supérieur. Vous êtes tous nécessaires. Le monde respirait maintenant. Lorsque tout fut prêt, Wissaquet-Jack sentit qu'il manquait encore quelque chose. Quelqu'un capable de raconter, quelqu'un capable de se souvenir. Il façonna alors
l'homme et la femme, non pas comme des maîtres, mais comme des gardiens. Il leur donna des mains pour bâtir, un cœur pour aimer, une voix pour raconter les histoires, mais il leur donna aussi un choix. Vous pouvez détruire ou vous pouvez protéger. Ce monde vous écoutera. Ousaka Jack regarda sa création avec un mélange de fierté et d'inquiétude. Car il savait, le plus grand pouvoir n'est pas la force, le plus grand pouvoir est la responsabilité. Depuis ce temps, disaient les anciens, Ousaka Jack marche encore parfois parmi nous, invisible, observant, espérant. En tant que les humains se souviendront que la Terre est née d'un tout petit morceau de boue porté par une tortue courageuse, le monde continuera de vivre.